Dagitoy ano papateg ngay na ibagbaga iti nasaya at apanagpamati. Ta kinunana no sakimaten tayo baten iti masasao nga iglesia. Ta iti iglesia saan nga Diyos itireri no di ketal na. Tadi iti ladoma agpipinadakes da gapo kaligiti adda kapanutan da. Ngem gapo kaligitoy nintay sukimaten kaligiti linaon iti Biblia igitoy nababateg nga adal ngayon na ibagbaga. Ta kinunana digitoy apamaneknek amabasa iti taga Korinto 14 iti 33. Ta iti Diyos saan ayos iti riri iso daytoy tibang ibagbaga nga haan nga riri lang kuno panagsinupyat no di ketal na kas maramid kadagiti so amin nga iglesia dagiti santo. Taday iti nga ibagbaga na nga iglesia saan nga iglesia nga naipatakder laeng no di ket iglesia dagiti santo. Iso kadigitoy no tayo alaen na iti nga iglesia saan nga iti may panggeplaan iti Diyos iti rere dayta iti makungkuna amasasao. Tadigitoy napapateg digitoy nin tayo sa kimaten saan lang amay panggep iti religion no di ket may panggep iti panagramid tayo iti nasayaat. Ta kinunana dagiti aramid iti 20 28. Kita inyo iti bagyo ken ta amin ngay pastoran nagikabilan iti iglesia iti Diyos. Iso aginatang na iti dara na. Tada ito yung ibagbaga na nga dara aginatang na isungit lang ni gitoy amasasao kadagiti linaon iti Biblia. Tadigiti amang pampaneknek iti na ibagbaga amabasa iti Matthew 26 iti 28. Tada ito iso iti darak iti baro atulag gayam na ito iti bagbagana nga dara iti baro atulag nga iso iti linaon iti Biblia iso nangibuyatan gapo kadagiti panakaikat kadagiti basbasol iso da itoy nga maikat kadagiti basbasol tayo tayo aramiden iti nasayaat abanag gapo iti tayo panagsao iti nasayaat. Tadigitoy napapateg digitoy nga naibagbaga akas mabasa iti taga Episo 4 iti 31. Isu amin napait ken gura ken unget ken ariwawa ken dakes apadagsao maikat kuma kada kayo. Isu da ito tintay katen ngayon na ibagbaga gapo iti padagsao iti dakes agraman iti amin adakes apanggep. So da itoy. So ngayon tayo katen ni kitoy kadagiti madi ngar aramid madi apanagsao. Taday timang tunaw iti espiritu iti tao. Ket dito ngay na ibagbaga iti Matthew 26 iti 54. Ngem kasadon to nga rod iti panakatungpal kadagiti sorsorat amasapol amaramid iti kastoy. So daytoy. Isu nga adu digiti mangal alilaw adu digiti ulbod nga umumay kada kayo agbalinda anasayaat iti sangwanan nyo ngem lobo dagayam anarawet iti likbudan. So dayta so agpanunot tayo kadagiti nasayaat abanbanag gaputin tayo panagsuksukimat iti nasayaat abanag. So nga ipapabot ko kada kayo iti Facebook online Bible study tadigitoy iso ti tinggaran pakababalawan kadigiti so amin abanbanag
Ket agyamanak no maawatan nyo, ni kito'y akay papanan na. Ket agyamanak met, iti Diyos Ama, Ama nakabalindi so amin. Amen.